Demat d'an holl, eo amañ e Lokoal-Mendon, tost da Gwarenintel, zo me chom e Landaol, hag a-werzhoù ur blijadur eo din bout e vale dre hent bihan etre Lokoal-Mendon ha Landaol, dre hent ur Verdon, tost da Gwarenintel. Bout e vale zo un afer a-walc'h met ur blijadur eo din ivez bout e tennañ skeudennoù. Ha enfin bemdez, pas bemdez met div eur pemp sizhun à peu près. Ivez e vale ar hent ur Verdon, dre hent ur Verdon. E sellet d'un endro, e sellet da bleg an istreg, e sellet d'un amzer, d'un heol, d'un aer, de Rogers, d'ur seul. Ha ur blijadur eo din bout e kemer skeudennoù hag àr-lerc'h er gêr e ven lakaet àr un euriatur, chwejet, ha lod anezhe vez gouarnet. Hag aveit teir douar all re, an automne autrement, a-werzhoù, ma glaske gober un dra bennak e Landaol. Ha deiz zo din neuze ur soñj gober un diskouezadeg fotoioù a rent ur Verdun en Chin, met get un destenn bennak, ur frazenn bihan, ha frazenn e galleg hag e brezhoneg ivez evit ur yer. Ha setu, e oamp amañ, e mediaoueg Lokoal-Mendon, dirak ur fotoioù, èl ma vemp é vale dre hent ar Verdon. Sapin Ingor, mignonez ker. Get plijadur eo e profan ur pajennoù man deiz. Bihan, tort, da-unan e bar ur lec'h ker rust, n'eo ket par da vrud dor kanead Vras. E bar ma c'halon oar e frank al lec'h ker tech-noz hag an abadenn pesketa àr droed ur remp en istreg ma oer ha me gant hon tad. Sapin gor mignon ker, hini oar e tigasez da'm soñj un deverioù eürus-se ha ma bugaleaj. Pep gwech a veze promesa un droiad vurudus, prienteñ ur paneroù, Eñ ro ur bolioù. Skanv an troad àr un troadikelloù, Krec'h Langombreg hag un devalenn àr-lerc'h anezhi da gemer lañs. Grogouz veg un durunell goad. Hag a-benn ar fin, goude ur pennad àr un hent toull-didoull, ur mor digor dirak-hon. Deskiñ a oe diwall ur velo, ur wiltañ hag ur boued hor boa alejet. Ha mennet a-droad ar dameu bara a deir boulañjer. Gwir vara, pobet mat. Da gortoz tañvaat ur palured edan d'ur waskaenn. Ken kemer hent an distro. Brav e oe an amzer. En em gavet a veze gant mignoned. Ur misi a veze furchal un trec'h ha lakaat an treid e barr an deur. Fonnus e oe ur pesketaer. Peder friko evit ur familh da gouent. Ur pred kregaj alejet gant hor mamm. Pep gwech ma an get ur Verdon ne vankan ket da saludiñ didrouz. Ken nemet un nebeud kilometradoù ag ar gêr. Met evit ur bugel ma oan-me, d'ar c'hours-se, e oe èl ur veaj. Rac'h un traoù a zo e tonet din en-dro. Un dud kozh, ma mignoned, ma bugaleaj a-bec'h eo e adkavan en un taol. Setu-me paotred en-dro, ur paotr bihan e oan bet a-viskoazh, Yann Kefeleg. Ur we'enn, e-kreiz un ardremez, a vez trawalc'h a wirioù evit o lakaat da gompren emañ annezet ul lec'h ha pa vez un den en he flas ne vez ket kerkloñs. Gilbert Cesbron.